Meic guayna ta Guikhanliu Malingmei tuang YouTube channel pei twn rui neihlamei thuanc riu e. Asai hei niw mata khatna The Gaanphiu Mail, Tamenglong tuang local newspaper highlights king nchamlou khou. Imphal, June tarik 24, kum 2024. Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF rui langna Churachandpur, Kangpokpi, Tengnoupal khatni Pherzawl district khou Kuki-Zomei nunc rui Manipur khou Meitei khatni Kuki kakhou tingkum akhat hianna latlu nai guang kanmei khou Manipur solution tiilou khang demand swna mass rally tatkei kan the. ITLF tuang peace rallies tatkei gay kanmei khou tei mansei keisi rui tatlou kan e. Protest rally nunc khou tei Manipur tuang latlu hei chuzaenghmei phungc guanglou khang demand sw kan e. Protest kazauhmei nunc rui placard khou solution guang khang, pary raclou khang khatni Kuki-Zomei tuang self determination tei tiilou khang silian kan e. Mbuna placard khou tei No political solutions, no peace khatni Union Territory for the Kuki-Zo people right now twmei lat pang hylouna sinlian kan e. Indian Constitution tuang Article 169 A bang khou separate political entity Kuki-Zomei nunc khang tiilou khang demand swna tatkei kan e. Rally khou tei ITLF chairman Pagin Haokip rui central government khou katumhmei lungc khou kaniw tuang demand hei taanv swna taanc patlou khang sa kan e. Kaniw tuang demand tei legislature bang khou rui Union Territory hei kasiamhlou khang sa kan e. ITLF rui Kuki-Zo community rui kungmei ariu bammei lam sana kaniw guay rui ntaw nganvna swluai swtiatmei ariu bam e. Mansei keisi rui kaniw kaisam galouna tat bam e. Kumna kaniw tuang economic khou katuakmei azuh tiipatlouna bam the twna sa kan e. Asai luanna hei Jiribam district khou Kuki-Zo ta attack swna puatchei sw kasi bam the, mansei nimzay bam the, kumna security situation khou guang tang makmei azuh nai bam the twna sa kan e. Kumna Kuki-Zomei areas nunc khang kage naimei tuzangmei puat purang hei supplies tii mak khe, kumna Kuki-Zomei areas khou developmental activities hei khatna sini mak khe twna sa kan e. Imphal, June tarik 24. Khwairamband Ima Keithel Coordinating Committee for Peace rui langna Nupi Keithel Imphal khou tatkei kanmei sit-in protest khou Manipur khou chuzaenghmei phungc guang dat khang demand sw kan the. Meicpui nunc tei rui Village Defence Volunteers ta nim bammei khang suang State Home Minister, Director General of Police khatni Superintendent of Police ta nimna dandi tiilou o twna demand sw kan the. Kaithian dungmeipui nunc theilayna state official nunc rui kaniw thau tanchui mak khou rui latlu patna mansei panty azuh tat kan tuang e. Kaisam azuh mei ntei kan the, khatni mansei 50,000 bu rui kaniw kaisam galouna tat bam tuang e twna sa kan e. Coordinating Committee tuang convener Laishram Mema rui chamlamei khou sa kanmei theilayna mansei tuang panty kaisam ngaklou nimei hei State Government, Home Minister, Director General of Police khatni Superintendents of Police nunc thau e tiki kaniw rui kaniw thau taanc makmei zaeng rui chabuan nunc ban sinsinna kaniw nam nunc ta ngak thau kan tuang e. Kum e tiki tabui zaeng rui security forces nunc rui kakandih ngak bammei volunteers nunc ta nim khang sw bam tu cho twna than kan e. Protest khou tei meicpui 500 daw rui guang kazauhlou kan e. Mei tei New Delhi khou reymei 68 tangmei Lok Sabha Parliament session kahouh kanmei tingmik khou tatkei kan tuang e. New Delhi, June tarik 24. 68 tangmei Lok Sabha tuang reymei session asai kahouh kan the. Kahouhmei tingmik khou MP kathanc guay ta House tuang members khang oath taking laalou kan the. Oath taking tei Prime Minister Narendra Modi ta Pro Tem Speaker Bhartruhari Mahtab rui administered swna reyna laalou kan e. Lok Sabha Speaker kathanc kadah dat maksan Pro Tem Speaker Bhartruhari Mahtab rui Speaker bam lana tatkei bam puni. Union Ministers guay rui oath taking laalou kanmei tang MPs baihmei nunc rui alphabetical order khou oath taking tei laalou kan e. Mi dak khou June tarik 26 nung 68 tangmei Lok Sabha Speaker khang election tatkei puni. Bharatiya Janata Party rui katuang allies guay le twna Lok Sabha Speaker's position lam khou kaphian bam the twna sa kan e. Mei tei opposition coalition INDIA bloc rui kaniw tuang candidate tikuna Lok Sabha Speaker bam contest sw khang tithay kanmei thang rui e. Imphal, June tarik 24. Manipur Home Department rui Monday nung latruan khou Central Security Forces mbuna state khou thau guang bam the twna social media khatni online news azuh khou viral tat kanmei lat bam tei sa nthan pat kan the. OSD Home, Government of Manipur, Rehanuddin Chowdhury rui press release khou sa nthan pat kanmei theilayna state khou military reinforcement thau guang mbu bam the twna sa kanmei lat bam tei alanmei lat bam de, lwmlou riu twna tithay kan e. Security personnel nunc guang dat gay kanmei tei Manipur khou bammei security nunc 68 Lok Sabha election duty khang kapang thaulou kanmei guay tei kaniw tuang original base Manipur khou han guang dat tuang de twna sa kan e. Government of Manipur rui mi tuang alanmei cham ti hei lwmlou mak khang appeal sw kan the. Kumna mi tuang alanmei cham hei tiipat kadai dat mak khang ni zaenghuay kan e. Mi kumhmei alanmei cham hei rui Manipur tuang law enforcement agencies nunc khang kungmei tiilou bam nuh e twna sa kan e. Mi dak khou civil society organisation guay, print khatni electronic media guay rui mi tuang alatmei cham hei tiipat kadai dat mak khang appeal sw kan e. State government kiu ramh makmei cham pang ta control sw khang karam bam e, khatni Manipur khou chuzaenghmei phungc guang dat khang taanv ranvna taanc bam e twna tithay kan e. Imphal, June tarik 24. Manipur Chief Minister N Biren Singh rui New Delhi tatna Manipur latlu lam khou high level meeting tat kei khang tat kanmei Sunday nungc flight cancel swna Guwahati khou rui Imphal han guang dat kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Cham theilayna N Biren Singh rui Saturday nungc Guwahati khou PHED Minister L Susindro le twna gut kan tuang e. Kumna Sunday nungc Delhi tat dat khang plan swlou tuang e, tiki Imphal han guang dat kan tuang e. Lwmnuhmei cham theilayna N Biren Singh rui Assam Chief Minister khatni NEDA convener Himanta Biswa Sarma dang gutna Union Home Minister Amit Shah ta ariu khang appointment laalou khang zaenghuay kan tuang e. Tiki katuang request ta Union Home Minister rui nuhlou kan mak tuang e twna sa kan e. Chief Minister N Biren rui Delhi tat makna Imphal han guang dat kanmei khou mansei azuh rui Manipur Legislative Assembly ti hei kazanc khang na lou lana state khou President's Rule tuang ngamv tei lou nina cho twna lwmsi bam gay the. Kumna latlu hei nchumei guang dat pwkhou rui government kathanc kasiamh dat bam nuh e twna cham tei rui tithay kan e. Cham theilayna BJP khatni BJP rui machuangmei NPF rui Manipur Parliamentary Constituency kanei khou Lok Sabha election khou zausi kanmei tang BJP lungc khou pian makmei asak nai bam nuh the twna sa kan e. Mi ta khou high level security meeting Union Home Minister Amit Shah rui zayna tatkei kanmei khou state tuang home sin bammei Chief Minister N Biren Singh ta tii kazauh kan makmei khou opposition parties nunc rui pian makmei ndauh kei kan tuang e. Mi lungc khou N Biren Singh rui Union Home Minister Amit Shah ta thuanckumei lat social media X khou ndauh kan tuang e. Corrigendum. N Biren Singh rui Delhi khou Amit Shah ta ariuna Manipur tuang security lam khou pary ra kan the twna daulanei tuang issue khou pat kanmei tei online news akhat khou verify sw makmei cham patlou kan the. Guangtang makmei nai kanmei tei lungh hamhmei ndauh e. Tamenglong, June tarik 24. Assam Rifle Tamenglong Battalion rui asei June tarik 24 kum 2024 lauthuan Mongjirong Khunau khatni Old Nungnang kak Noney District, Manipur khou operation tatkei kanmei khou bansin gaisi nphang tow the twna Assam Rifle tuang statement rui tithay kan e. Lwmnuhmei cham nphangmei tang Assam Rifle Tamenglong Battalion rui operation tei tatkei tuang e. Operation khou tei rui carbine, machine gun, assault rifles, pistol, explosive material khatni tamei thu azuh nphang the twna sa kan e. Assam Rifle tuang statement theilayna mi tuang operation tei Manipur tuang ching district khou chuzaenghmei nai bam khang tatkei tuang e twna sa kan e. Kage naimei cham tithaymei. UEFA Euro kum 2024, June tarik 24 result. Albania 0, Spain 1, kumna Spain rui Albania ta ngamlou kan the. Croatia khatni Italy palupmei khou goal 1-1 chalou kan e. June tarik 25 khatni 26 fixtures. Netherlands versus Austria, tingzin khwang 9:30. France versus Poland, tingzin khwang 9:30. England versus Slovakia, zipchung pung 12:30. Denmark versus Serbia, zipchung pung 12:30. Christian Heritage Institute Tamenglong rui Chemistry lecturer khang post akhat naina bam e. Criteria rui MSc Chemistry luaimei e. B.Ed luaimei nunc khang preference tii puni. Application letters khatni CV tei Vice Principal Office, CHI New Campus khou guang nga tiilou nuh the. Schedule of walk-in interview tei June tarik 29 kum 2024. Kakhai Gai Tailoring Training Centre, Apollo Bazar, Tamenglong Headquarter. Mi hei rui tithaylou e twmei thu, phey hui khang interest naimei guay khang bu nai course tii bam e, interest naimei guay rui contact swlou o. Learn from basic to designing, ladies and gents. Basic nchammei ganv khou phey free tii puni, designing lesson guang dat pwkhou kara karana phey phungc guang dat puni. July tarik 1 kum 2024 khou class kahow puni, admission khatni bu nai tuang fee tei 2500 e. Khwang ganv rui lauthuan pung 10 khou rui pung 12 nganv khatni pung 12 khou rui pung 9 nganv. Kabam rui near Lower Ground, Apollo Bazar. Alamlou nuh e 7085545107. Tamenglong tingnai luan, twn ngaibu tarik 25. Lauthuan tingrey nai e, kalaan muang nai e, tingzin khatni zingbangc tingrey nai e. Twn ngaibu tarik 26. Lauthuan kalaan tingrey nai e, tingzin zingbangc muang nai e. The Gaanphiu Mail khou cham khatni advertisement swlou nimei kaguay rui 9873658872 khou alamlou nuh e. Khatni subscription swlou nimei guay rui 03877267509, ramh ge thei 8256908462 khou alamlou nuh e. Meic guayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui kaluaina thuanc ku da re. Nthuan khwang 11 kaimei ganv rui meic guayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.